Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi eçé báiyain, e arzone hár dhoilla hotá hoódde fúnil, kiyé Kuranor ayat diyóre hoór. Yar agottú uggwá ekkán sótiya fúnilam de, jahilin. Íba Kuranor ayat lamba gorí hoiyé, jahil kiyóre hoóde íbaye? Mani híba yíanoré tofsil goittó saiyé dé, mani Kuranor tofsil zodi se ze bate goré, íte jahil ói zagói, héndilla uggwá tofsil goittó saiyé dé. Kuran hoóde ehón bicí giya banai félaiye. Jahil hoóde haré, zettúra ulama ók goi, zettúra mufti sáb ók goi, zettúra Cékul Hadis sáb ók goi, Kuran fori baade Kuranoré no mane de óiye de jahil. Kuranoré tofsil goillé jahil honódin ói no fare. Zibá Kuranoré no mane íba jahil. Allaye ziyán hoiyé yían zodi no hoó de óile kiyamotor maçor mazé ítar sáñza íta háibo. Baade ar uggwá báiye de asé de Daktor Muhammod Yunus buli hoiyóre bidiyur mazé hotá hoór. Tuáñra Ruáingga ekka Muhammod lagai diyó diya Daktor Yunusoré. Hasina ettúra zalem maiyafuwa accíl de dua. Toó añáráre APM fulic diyóre ze kessú goillíyo, kiyá yóto de ARSA accíl, kiyá yóto ARSU accíl, Islami Mas accíl, Nobi Husen guruf accíl, Munna guruf accíl, ARSU accíl, beggún accíl. Tái baade yó Hasinar amolor mazé, rifúzir mazé kúb zulúm óiye, ziro foint maijjé, yá baade yó toó añárar zibá matá asé, íba toó dóri no fele. Uggwá endilla jahel, zalemana maiyafuwa íba yó foijjonto demakor mazé añárar Abu Ammar Jununire adde giyare, Moulana Mustak sábore dóribolla cáhos no de, dil híkka tuwajjo no de. Kiyá híba jahel de. Hasina jahel de. Hasina munafek noó. Híba jahel. Gumura. Munafek uggwá hotá. Awami Lige zogora hoité zogora, mari hoité mare, wada yíanoré kensel no goré. Wada yíanoré kensel no goré. Munafekottú zobordos buddí. Daktor Yunus 15 mac kemotat táiyoré, añárar moóccuare de asé de, ARSU adde ARSA loiyóre mocora goríyoré, añárar moóccuaye íte uddúa no fare. Dóri félai diba re, añára Daktor Muhammod Yunus buli hoiyóre tuáñra nam dóro báiyain. Astagfirullah Rabbil, astagfirullah Rabbil, endilla zendilla mone hoó endilla. Oho mane ehón bát feçot no zawon óiye. Hottúra ekkán holot tolai di félaiye, añárar amire muhtarom gelde hailla ekkán ziyán hotá hoiyé. Besara de asé de, ki goríbo ziyólor bútottu? Ziyán hoitó hoór yían hoó forer. Íba Arkanor bútore tákite Mogolla buli hondilla giya goijjíl, muzammot goijjíl. Ya Mogor hotá adda nái. Mogor hotá ehón Salvation Army Ustad Khaledottu ói giyé goi, Cék Burhanottu ói giyé goi. Gelde hailla ekkán bidiyó loi tailam diya. Añárar Junaid báiye de asé de bidiyó yíanoré lamaiyé bálla hoó zani. Íbar awaz faiyé bidiyór mazé. Maiyafuwa de morotfuwa Ruáingar Moge dóriyoré loi zaiyóre maiyafuwaré ek kinara loi giyé goi. Baade íbare zendilla goró na zendilla goijjé dili Moge. Toi eçé kiyé kiyé de asé de hoónor hoór mazé buli hoó. Ar kiyé añáre Kuran tui age de asé de Kuran mottabot zaiyóre age Kuran cíkó goi hoó. Baade hítara jahel hoór, hare hoó de yían uddúa no zane, ulumaiyó bóle. Jahel hare hoó de yían no zane, baade eçé uggwá báiye de asé de uggwá maincóre kotol goríbolla hoór. Bangladecót foijjonto uggwá manúic zodi se kafer ói zargói de óile kotol goríbar order nái. Allar Kuranor mazé order nái. Ehón fura duniyair mazé ekkán dec asé de, fóro zagói, híbar de asé de, kotol goríbar order ekkán dece di faribó de. Yían óilde Saudi Arob. Alhamdulillah, Saudi Arob aijjó foijjonto Kuranor sombidán, ítarattú alok sombidán nái. Mojlisor sura asé, sura komiti loiyaré tará hín bisar aijjó foijjonto goré. Te yián Islami malik buli hoiyaré nam asé de tolla. Musolman doula buli hoiyaré Islami malik buli hoi nam asé de. Fura biccór mazé ar honó mikká de asé de hon, uggwá manúic kafer ói zaile kotol goríbar honíkiye kotol gorí no faribó. Kiyólla Islami malik honíkiye nam no de de tolla. Ítara beggún demokresi buli hoiyaré dec solar de. Demokresi ó de Kuranor mazé asé. Bút goráiye Kuranor mazé asé. Ulama ókkole tuaiyaré loi no faille yián ítarar duc. Te demokresi buli hoi salaibar ejazot asé Kuranor mazé. Te maliki hókumot, macállah, Islami maliki hókumot. Arob, Saudi Arob, Iranor mazé faribó. Hítara yó Islami doula buli hoiyóre elan gorí diyé bekkúlla. Afganistanot faribó. Islami doula buli hoiyóre, Islami sombidán, Islami doula buli hoiyóre, tará fura duniyaire de asé de ezahar gorí diyé. Ar honó decót no faribó. Ar beggún demokresi dec. Iranot to demokresi dec. Toi ítara Islami malik buli hoiyóre elan goijjé asé de, étolla buli ítara faribó de. Tará adalotor mazé yián ain fas gorí faribó. Uggwá manúic kafer ói zargói de óile, musolman uggwá kafer ói zargói de óile, ítara de asé de kotol goríbar ordar gorí faribó. Ar honó decót no faribó. Kiyólla ar beggún de asé de Islami malik buli hoiyóre ítara elan goijjá nái. Sombidánor mazé leká nái. Yiánor de asé de kanun banaiya nái. Étolla. Te ó báiyain, añára hondilla holot tori giyé goi, añárar amir sábore dóri diyóre. Óte de ARSA de RSO goijjé diri. ARSA de RSO gorí diyé diri, hín hono halla, halla faijjé. RSO faijjé de kiyólla, Daktor Yunus tarar fokke accíl zodi. Daktor Yunus óilde musolmanor hoilla dóngco gorón, musolmanor dórmo dóngco gorón. Daktor Yunus óilde musolmanor dórmore dóngco gorón. Íbar cáttolla. Te íbare kiyé kessú gorí kéla no fare, íbar fokke Amerika asé tolla. Íba Amerikar átot loiyaré añáráre agat goijjé diri Allaye, íbare agat goríbo incállah. Ar eçé ze mone hoilé ARSA sapotar ók, mone hoilé RSO ók, mone hoilé Cék Burhán ók, mone hoilé Ustad Káled ók, amire muhtoromore adde añárar Moulana Mustak sábore dóra diyé de, héçe zodi se ze táibo tók goi, Allah duniyait bisar gorók, Allaye kiyamotor maçot bisar gorók. Incállah, duniyait de bisar goríbo de yián, aññí mori zagói naki tará mori zagói, Allah betor zane. Montar kiyamotor maçor mazé héçe tó basi no faribó, héçe gubon táikki diri, aññí no zani diri, Allah betor zane. Ki sail gorí dóra diyé, hondilla gorí dóijje, hondilla gorí ainné, duniyar mazé gubon raikki diri, kiyamotor maçor mazé gubon no táibo, montor geruwanot aññí dóijjum, incállah. Ruáingar bútottu 60 lak 70 lak maincé honíkiye no dóilleyó, Moulana Mustak sábore adde, Abu Ammarore, ziíne dóra diyé, ziíne mocorat accíl, íbar sáñti ókkol loiyóre fañs só zon, háñt zon, añctó zon ziín asé, taráre ziíne dóra diyé, Allar kosóm, aññí kiyamotor maçor mazé Allar muúntu aññí taráre honó ottót sáma no goijjúm. Incállah, zettún jahannamot foóñsai no fari, zeddún toba goríbo gorók goi tará, zeddún tará de asé de, Allattú maf saibó sóge, incállah Allaye maf no goríbo. Kiyólla fura 60 lak Ruáingar de asé de mosibotore tará de asé de, mosibotottú uddár óito no de. Tará zimmadarilla buli, tará 20, 60 lak Ruáingar de asé de mustokbelore dóngco gorí de, seref Abu Ammar ekzon dóra foronor zoriya, Moulana Mustak sábor zoriya de, Abu Ammaror zoriya. Incállah, kiyamotor maçor mazé manúic ínoré aññí Daktor Yunus ók goi, uite ók goi, ite ók goi, ítara duniyar mazé gubor roi diri, Allar muúntu Allar kosóm aññí suru gorí diyum. Zettún taráre jahannamot foóñsai no fari. Aññí tóile Kuranore kúli kúli óre tuáñra sóo goi. Kiyólla añára 20, 60 lak Ruáingare ekkore de asé de dóngco gorí diyé de. Ze manúic íba añáráre basaibálla buli Arkanor mazé ham goijjé, manúic íbare de asé de dóngco gorí diyé de. E kessú Ruáinga de Daktor Yunus miliyóre. Aññí Donald Trumpor hosúr nodiyum, íte óiliyo noóiliyo Ingirás. Añí zatisonggor hosúr nodiyum. Daktor Yunuse musolman kuwalaiye. Salvation Army supporter asé de ítara yó Rohingya musolman. RSO yó musolman. Incállah, daibák ín beggún tarattú luwa foribó kiyamotor maçot. Incállah, yíanottú. Incállah, summa incállah. Allaye tuáñrare kiyamotor maçor mazé deháibo, añí gerowanot dóri óile tarare zodi añí jahannamot foóñsai no fari, incállah, añár wada tuáñra hédin dekíba. Añí ziyán aijja duniyair mazé wada gorír, yían hédin dekíba, incállah. Summa incállah, ítara zedún toba goríbo gorók, ítarar guná Allaye, yían Allah, yían honodin maf no goríbo, yían 27 lak Rohingyar maa bala de étolla. Héçe moloiyo duk far, alemo duk far, mumeno duk far, munafeko duk far, dalalo duk far, beggúno duk far. Añára honó ekkán hal goríballa buli Allaye Abu Ammar Jununire Arkanor mazé toiyar gorí di feçáil de. Añárar ekkán honó ekkán hal goríballa. Yíanore añára gollot gorí félaiyi. Incállah, duniyair mazé bodola loi no faille kiyamotor maçor mazé añí loiyum. Fura Rohingya no loile añí loiyum, incállah. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.